Hai rimchaksoa sakantikon, ripengrang, jasa skang anga video ge·sa tariatachim, India da·obatai jajongona Chandrayaan 3-ko watatengaha ineming. Basakao aro maijao watatachim, July-ni 14 tarikon launch ka·ahachim. Indiba da·o sokangahama, landing ka·ahama, ka·jahama, ukode an·ching August-ni 23, 24 ba 25-rangonasa report-rangko man·gen aro unosa ma·signok. Indiba ua video-on na·songna anga agana tariachim, Russia-ba Luna 25-ko launch ka·na am·engaha inerang. Aro ua video na·songna anga aganatachim, re·baenggipa sal somoirangode nibone, Russia-ba uchi launch ka·aha ong·ode, Russia-ba jajongonan watatenga jokona Luna 25 mission-ko. Da·ode aro uchi India-ba da·o Chandrayaan 3-ko watataha. Da·o uni a·selo world media-rango India versus Russia inerang topic namen trending ong·gen, world media-rang namen cover ka·gen inerang na·songna aganatachim. Aro chong·motan ong·bebengaha, re·anggipan antisa antignirangonin Chandrayaan 3 versus Lunar 25 inerang trending ong·engaha, world media-rang namen cover ka·engaha. Aro a·gilsak gimikni bang·a country-rangan, scientist-rangan ia mission-ra success ong·ode namachim ong·gen inerangba ka·dongenga aro namen excited ong·enga. Mainanoba nibo, China, USA dakgiparang chong·motan jajongona manderang watataha USA, una agre adita jajongoniko explore-rangba ka·e niaha. Indiba uarangara gipin area-sa. Da·o ia chamo India-ni watatgipaba South Pole area-chibara ong·a aro Russia-ni watatgipaba uan South Pole area-chisa ong·a. Manede skango jegitaba watataha uarangara gipin area-chichim, South Pole-chibaranade darang country-ba watata dongkujaenga, explore ka·e nia dongkujaenga. Da·ode uni a·selo a·gilsakni bang·a country-rangan chong·motan India, Russia watatengaha jokona da·o success ong·na nanga ong·ode, maiba details, maiba element-rangko, maiba dal·a information-rangko achieve ka·na man·gen ingipao namen ka·dongsoenga aro excited ong·engachim. Da·ode urangni a·selosa a·gilsakni bang·a country-rangan iakora namen target on·eming nitokenga. Indiba da·o mingsa notice ka·na nanggipa kattara point-ra iano ong·enga, uan India basako launch ka·achim, Chandrayaan 3-ko July-ni 14 tarikon launch ka·atahachim. Aro uchi Russia-ko niata ong·ode, Russia Luna 25-ko August-ni 10 tarikosa launch ka·a. Indakoba India-ni Chandrayaan 3-na skangan da·o Russia-ni Luna 25 jajongona sokangaha, jajongni surface area-o da·o rotate ka·engaha, landing ka·na am·engaha ine inarangko knaengaha. Indiba mai dake possible ong·a? India skang watata indita sal skangrang watatonan India-ra mai dake ja·man chakaha ine ina ong·ode, India-ni scientist-ba komjuri namja ineda aganatna man·jawa. USA, China-rang gitan sal 6, sal 7 ba sal 10, sal 15-rangni gisepon watatna ba sokangatnade man·ade man·gen. Indiba an·chingni India-ni space agency-rango, ISRO-rangora ba bisongnara indakpile budget man·jaenga bisongara. Da·ode uni a·selo da·o indakpile advance technology-rangko research ka·na, add ka·na, una agre test ka·na gita dakede namen budget bang·e chamna nanggen, jean an·chingni ISRO-rangode dongja. Da·ode uni a·selo LVM3 dakgipa rocket launcher-rangchisa an·chingara launch ka·enga. Da·ode LVM3-ba namja strong ong·ja indakede agana man·ja, strong-an. Indiba gipin country-rangni launching ka·gipa rocket-rangko compare ka·e niata ong·ode namen strong ong·ani komiskaa. Da·ode uni a·selo an·chingara adita skang salrang watatoba da·o Russia-na ja·man chakaha. Da·o latest an·chingni India-ni ISRO-rangna budget chamgipako niatode baita ia 2023-o 8 percent-rang re·anggipa 2022-na bate komiaha. 1250 crores-rangsan ia bilsi an·ching ISRO-na ba space agency-rangna chamna man·aiaha. Una agre na·song gipin country-rangko niata ong·ode iano na·songna list-koba mesokatjolna. Germany-ko nibo 2.53 billions, European Union 2.60 billions, Russia 3.42 billions, France 4.20 billions, Japan. Japan-de nibo changsamangba bisongde jajongona Mars-ona mission watatnan man·kuja. Indiba Japan-ni budget-ko na·song nibo 4.50 billions-rang aro una agre China aro USA. USA-kode maiko compare ka·atna, darang country-ba sokkujawa biko compare ka·e niatnade. Unon ka·mao na·song nibo an·chingni India-ni budget-ko niata ong·ode 1.3, 1.9 billions dakerangsan na·song nikgen. Da·ode indake, ge·sa film-ko, an·chingni Bollywood-rango, Hollywood, Tollywood-rango ge·sa film-ko tarina jekai budget nangenga, jegita budget nangenga, una bate budget komiao an·chingara launch ka·enga jokona. Da·ode uni a·selo baitana gong·rake sokanggen mo. Adipurush film-ko tarion mo, ge·sa film-ko tarina re·angon ua film-ko tarina budget baita 700 crores-rang nanga, indiba an·chingni ia Chandrayaan 3 mission-ko watata an·chingara baita nangaha. 615 crores mangmangrangsan ge·sa film-ni budget-na baten komia. Indiba, da·oba maming ong·kujaenga chong·motan Russia-ni Luna 25 moon surface area-ona, jajongni surface area-ona sokangengnaba dongaha. Indiba main dal·batgipa neng·nikgipa problem-de, ba neng·nikbatgipa kamde, jajongo landing ka·anisa. Darang country-na haita watatnade surface area-o rotate ka·eming ra·bapilnade man·aigen. Indiba main kamara, main problem ong·enga, uan jajongo landing ka·na success ong·na nanggen. Russia-ni Luna 25 skang sokangeming haita proper landing ka·na man·jae crash-rang ong·na nangaha ong·ode, unode mai namgni. Uchi an·chingni India, ja·man sokangeming proper landing ka·na success ong·na man·a ong·ode, unode nibo. Budget-ba komignok aro uchi a·gilsakni bang·a manderang a·gilsakrangan jakpaba doke, jakpa doke, salute-ba ka·gen. Da·ode, uni a·selo da·o somoi soka baksasa an·ching nikainajok, August-ni uan 23, 24 ba 25, 26-rangonade report proper sokbagen aro na·songna anga aganatgen. Aro da·o Russia-ni Luna 25-ko knaani gitade, report-rango man·ani gitade, ian guarantee dongjaha ia Luna 25-de successfully landing ka·na man·gen, man·jagen, maming guarantee dongjaha, mainanoba da·o emergency maiba problem-rang ong·aha inerangba knaenga. Unofficially report-rangko man·soani gitade crash-rang ong·gnok ong·aha ineba man·soengaha, indiba officially Russia-ni officially da·o statement-ko on·kujaenga, report submit ka·kujaenga, jokona da·ode uni a·selo anga iarangni giminde comment ka·atjawa. But Russia officially confirmation ka·aha ong·ode unode na·songna anga dedicated video namen tariatgen, maini a·selo Luna 25-ra crash ong·a aro mai ong·achim uarangkoba. But jeba ong·bo news-rango, koborrango da·o Russia-ni Luna 25-ara crash ong·engaha ba emergency situation ong·aha inenarangko knaon Russia-ni dusmon dakgipa country-rangde jekai USA, European Union-ni bang·a country-rangan Russia-ko da·o provoke ka·engaha, poke ka·engaha, ka·a nangatengaha, chonnikengaha memes-rang tarie. Eming ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.